Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Уажәы ишаԥу еиԥш еилаҳкаап ҳҭыжьымҭа злашьақәгылоу анҵамҭақәа ааркьаҿны. Бадра Гәынбеи, Владимир Делбеи, Лаша Ашәбеи Аԥсны амассатә информациа ахархәагақәа русзуҩцәа рзанааҭтә ныҳәа рыдырныҳәалеит. Аҟәа афымцаԥхьаӡагақәа ықәдыргылахьеит 12 ҩнеихагыла рҿы. Алашара ахәахшәааразы агәлаҵақәагьы аусура иалагеит. Абаза жәлақәа ирыҵаркуа ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа Аԥсны атәылауаҩра рыҭара азҵаараҿы ахаҵгылара ыҟам рҳәоит. Ари азҵаара аҭак аҟаҵара ҳҽазаҳкит. Аԥсны апрокурор хада Жәлар Реизара адепутат Кан Кәарҷиа аҭакԥхықәра идҵаразы аҵаҵӷәқәа шыҟоу ала алкааҭаразы иреиҳаӡоу аӡбарҭа аҟынтәи апрокуратурахь ирхынҳәуп. Агәаҭаратә материалқәа рҟны апрокуратура апозициа арӷәӷәаразы ихарҭәаахоит, нас ҩаԥхьа иреиҳаӡоу аӡбарҭахь инашьҭхоит. Иҳәатәуп, Кан Кәарҷиа ашьаустә цәгьоура, ауаҩшьра мамзаргьы агәабзиара ааха ӷәӷәа аҭараз ашәарҭара ҟаиҵеит ҳәа ахара идырҵар шалшо. 13 февраля 2026 года генеральным прокурором Республики Абхазия, государственным советником юстиции второго класса Агрба Адгуром Нугзаровичем в Верховный суд Республики Абхазия было направлено на представление в соответствии с положением части 5 статьи 405 Уголовно-процессуального кодекса, в котором он просит дать заключение о наличии оснований для привлечения к уголовной ответственности депутата парламента Республики Абхазия Кварчия Кана Валерьевича, о наличии преступления, предусмотренной статьей 113 Уголовного кодекса Республики Абхазия. Однако в настоящее время Верховным судом вышеуказанное представление не рассмотрено, что, по нашему мнению, влечет нарушение положения части 2 вышеуказанной статьи, в которой указано о том, что представление генерального прокурора должно быть рассмотрено не позднее 10 суток со дня поступления его в суд. В связи с изложенным генеральным прокурором Республики Абхазия принято решение о отзыве контрольных материалов из Верховного суда, которые будут дополнены для усиления позиции Генеральной прокуратуры и вновь направлены в Верховный суд. Иреиҳаӡоу аӡбарҭа аколлегиа Жәлар Реизара адепутат Кан Кәарҷиа иганахьала апрокурор хада иҟаиҵаз адгалара архынҳәразы арзаҳал иахәаԥшит. Аӡбамҭа рыдыркылеит иарку аилатәараҿы. Убри аан иазгәаҭоуп апрокурор хада ииҩыз арзаҳал архынҳәразы аҵаҵӷәы шамамыз. Иреиҳаӡоу аӡбарҭа асаит ишану ала, уи ахәаԥшразы аҿҳәара инахеит ҩыџьа аӡбаҩцәа алгазарц ахьчаратә ган иҟанаҵаз аҳәарала. Аусмҩаԥгара ииаган жәабран 27 рахь. Абасала, аӡбарҭа аҿҳәара еиланамгеит ҳәа аанацҳауеит асаит. Жәабран 27 Аԥсны аинформациатә хархәагақәа русзуҩцәа ирымшуп. Абри аҽны 1919 шықәсазы раԥхьаӡатәи аԥсуа газеҭ «Аԥсны» аҭыҵра иалагеит. Уи аахижьҭеи иҵит 107 шықәса. Уи хҭыс дуны иҟалеит Аԥсны жәлар рзыҳәан. «Аԥсны» раԥхьатәи редакторс даман аԥсуа литература ашьаҭаркҩы Дырмит Гәлиа. 2001 шықәсазы «Аԥсны» раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба иқәҵарала ари амш Аԥсны ажурналистцәа рзанааҭтә ныҳәамшны ишьақәырӷәӷәоуп. Ҳазҭагылоу аамҭазы аинтернет мҽхакы ҭбаала ианыҿио, агазеҭ аредакциа аҵамхакәан асоциалтә даҟьақәеи асаити рҿы икьыԥхьуеит. Бадра Гәынба Аԥсны амассатә информациа ахархәагақәа русзуҩцәа рзанааҭтә ныҳәа рыдиныҳәалеит. Иара изгәеиҭеит урҭ ҳҳәынҭқарреи ҳауаажәларреи рыԥсҭазаараҟны аҵак ду шрымоу. Шәара иаашәырԥшуа обиективтә знеишьа аҭакԥхықәреи аиашареи ирыбзоураны, ауаажәларра рыҩныҵҟа изыхәҭоу аизыҟазаашьақәа шьақәгылоит. Амассатә информациатә хархәагақәа акыр шықәсқәа раахыс атәылаҟны акрызҵазкуа ахҭысқәа аадырԥшуеит, иҳәеит атәыла ахада. Бадра Гәынба ҷыдала иазгәеиҭеит Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьра ашықәсқәа раан аԥсуа журналистцәа русушьа. Ирзеиӷьеишьеит агәабзиара, иҭышәантәалоу аусура, азҿлымҳара змоу атемақәа, аихьӡарақәа. Ажурналистцәа рпрофессионалтә мшы рыдиныҳәалеит аԥыза-министр Владимир Делба. Уаҟа иазгәаҭоуп аԥсуа журналистцәа еснагь аиаша ишазықәԥо. Аџьынџьтәылатә еибашьраан аӡәырҩы рыԥсадгьыл ахьчаразы ишгылаз, зхы ақәызҵазгьы шыҟоу. Иахьагьы ахҭысқәа рыгәҭа игылоуп, ауаажәлар рҿы акрызҵазкуа апроцессқәа ирылахәуп. Абас аҳәоит адныҳәалара. Владимир Делба амассатә информациа ахархәагақәа русзуҩцәа ирзеиӷьеишьеит ақәҿиарақәа анаҩстәи русураҿы. Амассатә информациа ахархәага аусзуҩ имш ажурналистцәа ирыдиныҳәалеит Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба. Адныҳәалараҿы иазгәеиҭеит ажурналистцәа еснагь ихадоу ахҭысқәа ишрылагылоу. Апарламент адепутатцәа ахә ҳаракны иршьоит имҩаԥырго аусура, еснагь аусеицура иазыхиоуп. Ари аныҳәамш аҽны аредакторцәа, акорреспондентцәа, аоператорцәа, атехникатә усзуҩцәа, ажурналистика аветеранцәа ирзеиӷьеишьеит агәабзиара, аизҳазыӷьара, арҿиаратә гәацԥыҳәара. Бадра Гәынба инапы зҵеиҩыз аусԥҟа инақәыршәаны, гәыԥҩык Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналистцәа ҳәа аҳаҭыртә хьыӡқәа рыхҵоуп. Гагратәи араионтә телехәаԥшра раԥхьатәи анапхгаҩы Руслан Конџьариа, Аԥсны Медиа адиректор хада Роберт Џьапуа, ажурналист Илана Казанԥҳа, Аԥсуа радио адиректор Алиас Қорсаиа, ажурналист Белла Барцыцԥҳа, ажурналист Валери Орчыхәба, ажурналист Саида Жьиԥҳа. Иара убасгьы Аԥсны зҽаԥсазтәыз акультура аусзуҩцәа ҳәа аҳаҭыртә хьыӡқәа рыхҵоуп Владимир Попови Медеиа Лакобеи. Аԥсны зҽаԥсазтәыз ажурналист ҳәа ахьӡ зыхҵахаз ҳколлега Алиас Қорсаиа 20 шықәса инарзынаԥшуа аԥсуа телехәаԥшраҿы журналистс аус иухьеит. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ажурналистика пропагандатә ҟазшьа амоуп ҳәа шырҳәогьы, Алиас Қорсаиа изы ихадоуп аинформациа иашаны ажәлар рызнагара. Сара аԥсуа телехәаԥшраҿы аусура саналагаз, сыстудентын, ауниверситет аҿгьы аҵара хысмыркәшаӡацызт. Аԥсуа телехәаԥшраҿы иазгәасҭарц сҭахуп, абиԥара реимадара бзиан ишыҟоу сара агәра згоит, анаҩсгьы убыс ишыҟало. Араҟа аус зуа ауаҩы дарбанызаалакгьы игәала дузароуп, далаҽхәозароуп, избанзар, ибзиан ижәдыруеит аԥсуа телерадио еилахәыра, аҭоурых, рхаҭала ателехәаԥшра атәы ҳҳәозар, ҳажәлар ирхыргаз, ԥсышәала хәлыбзиа ҳәа аԥсуа диктор дцәажәарц азыҳәан, уи, ҳәарада, аԥсуа телехәаԥшраҿы аусура сара сзы игәадуроуп, сара сахьыҟазаалакгьы салаҽхәоит. Иара аԥхьаҩ иоума, азыӡырҩ иоума, ахәаԥшҩы иоума, идикыло аинформациагь ҽакхеит, убри азы акәхап, иара аинформациа анагашьагьы аҽаԥсахуа иалагеит. Апропаганда еиҳа ахырхарҭа, абри апропагандатә журналистика ҳәа изҿу, ҳәарас иаҭахузеи, аԥыжәара амоуп, уигьы ыҟазар аҭахуп ажурналистикаҿ, хымԥада, аха иагьа ипропагандазаргьы, сара сгәаанагарала, ауааԥсыра ирызнаҳго аинформациа шьақәырӷәӷәазароуп, иҵабыргызароуп. Аӡәы ихәо апропаганда ҟасҵоит ҳәа ажурналист ахаангьы иҟаминым, мамзаргьы аҵабырг иақәымшәо аинформациа ауаҩԥсы изнаимгароуп. Асовет аамҭақәа аныҟаз, абри русшәала ирымҳәо, сухая официальная информация ҳәа изышьҭоу убри акәын еиҳа ажәабжьқәа рҿы ауаа ирызнаргоз, уа апроблема уалацәажәар ҟаломызт, сыздырам, џьара гхак ыҟазар, уи ҳәара азин ҟалаӡомызт, усҟан иҟан апартиа алиниа, убри иақәныҟәон зегьы, аха иахьа демократиатә аамҭа ҳҭагылоуп, ҳәарас иаҭахузеи, абзиа ҳәагьы ҳҳәоит, аиҵахара ахьыҟоугьы ҳҳәоит, еиҳа иахьазхьаԥштәу аҭыԥқәа ыҟазар, убригьы ҳарылацәажәоит, абас ауп сара сгәы ишаанаго. Зегьы ирыдысныҳәалоит иахьатәи амшныҳәа. Ажәабжь бзиақәа ауаа ирызнаҳгалааит, ажәабжь бзиа рызнаҳгарц азыҳәан иҭышәынтәало аԥсҭазаара ыҟазароуп ҳҳәынҭқарраҿы, убыс иагьыҟалоит ҳәа сара сгәы иаанагоит. Шәыдысныҳәалоит зегьы иахьатәи амш. Аԥсны атәылахьчара аминистрра имҩаԥнагеит ҳазҭоу амза иалагӡаны имҩаԥгаз аҽазыҟаҵаратә усқәа реихшьаала. Аусмҩаԥгатә мҩаԥган Аԥсны атәылахьчара аминистр аинрал-полковник Владимир Ануа инапхгарала. Аилатәара иалахәын Аԥсны атәылахьчара аминистр ихаҭыԥуаа, аҟәшақәа рнапхгаҩцәа, архәҭақәа рыдҵаҟаҵаҩцәа. Обратит внимание заместителя министра обороны, начальникам родов войск и служб на поддержание установленного порядка в воинских частях. Самовольные отлучки, нарушение воинской дисциплины в воинских частях не прекращается. Заместителю министра обороны, статс-секретаря генерал-майору Бжане сосредоточить свою работу в воинских частях по устранению причин нарушения воинской дисциплины. Начальнику управления кадров также организовать работу в воинских частях. У нас некомплект командиров взводов и рот, и нужно принять все меры по комплектованию офицерскими воинскими частями. Начальнику Генерального штаба Вооружённых сил республики организовать и ужесточить выездные проверки воинских частей, в том числе и в ночное время. Кроме того, не соблюдать внимание и принять меры по оперативному оборудованию территории страны, в частности, по содержанию оборонительного рубежа. Только за 23-24 февраля пересечено средствами ПВО и РЭБ четыре нарушения воздушного пространства республики. Сбито, подавлено четыре БПЛА. Эту задачу продолжит выполнять во взаимодействии с седьмой военной базой Российской Федерации. Аԥсны алхратә комиссиа хада Кәтолтәи алхырҭатә ҭыԥ хада аҟынтәи Жәлар реизарахь депутатс Геннади Ҵлаиа икандидатура ашәҟәы иҭанагалеит. Абри атәы аанацҳауеит акомиссиа. Аԥсны Жәлар реизарахь аиҭалхрақәа мҩаԥгахоит мшаԥымза 18, 2026 шықәсазы. Аҟәа афымцаԥхьаӡагақәа рықәыргылара иазку аус иацҵоуп. Аҳәынҭқарра ахарџьала аԥхьаӡагақәа ықәдыргылахьеит 12 ҩнеихагылараҿы. Иара убасгьы алашара ахә ахшәааразы агәылаҵа аусура иалагеит. Уажәнатә зыӡбахә ҳәоу ахархәага рҭел ахь ииаргахьеит 4000 инареиҳаны абонентцәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Алашара ахә ахшәаара еиҳагьы имариахеит, амшын еиқәа фымцамч иаԥнаҵеит агәлаҵа, уҭел ахь аиагара зылшо. Android шәымазар, мамзаргьы Apple аҭел афирма шәкызар, ахархәага шәҭаланы ишәыԥшаароуп амшын еиқәа фымцамч иатәу агәлаҵа. Уи иалнаршо рацәоуп, иаҳҳәап, иарбан мзу алашара ахә аныхшәааз, шаҟа уал уқәу ҳәа. Имаҷымкәа ахархәацәа аиуеит ари априложение ҳәа ҳгәы иаанагоит. Ари амза, нас, амза 10, 11 рзыҳәаноуп, нас, иара анаҿаҳкыз, убри аахижьҭеи 4000-ҩык иреиҳаны ахархәацәа ауеит, уи иаҳнарбоит даара ҳаԥхьаҟагьы алҵшәа шамоу, ахархәацәа еиҳагьы ишырацәахо. Амшын еиқәа фымцамч иатәу агәлаҵа макьаназы ахархәара алшоит ҳаҳҭнықалақьи Аҟәеи Гәдоуҭеи рраионқәа рҿы. Аха хара имгакәа егьырҭ араионқәа рҿгьы ицәырҵраны иҟоуп. Иара ахархәага ахаҭа аԥҵараҿы амшын еиқәа фымцамч ацхыраара рырҭеит аҭыԥантәи апрограммистцәеи Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Инар Саӡбеи. Инар Саӡба, иара ихатә лицензиа ҳхы иаҳархәартә алшара ҳаиҭеит абри App Store ҳәа аҿы ахархәацәа рҭел аҟны иқәдыргылартә еиԥш. Ус, консультациа ҳасаб ала даара адгылара ҳзыҟаиҵеит, иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит. Ари, нас, априложение уажәы ари амза иҭагӡаны миллионк инареиҳаны аԥара шьҭнаххьеит. Нас макьана атест ҳасаб ала гәаҭарақәа цоит. Иалкааны, нас, џьара ҭагылазаашьақәак, еиԥҟьарақәак ахьыҟоу еиҭашьақәыргыларақәа ҳаҿуп, нас, ахархәарцәа рзыҳәан еиҳа иҵегь иманшәалахарц азыҳәан. Алашара ахә ахшәааразы иаԥҵоу агәлаҵа инаваргыланы афымцаԥхьаӡагақәа рықәыргылара апроцесс иацҵоуп. Мҽхакы ҭбаала аусурақәа мҩаԥысуеит. Афымцатә ԥхьаӡагақәа рықәыргылара аус аҽаҽоит иухәҭакны. Актәи аетап аҿы афинанстә цхыраара ҟанаҵоит Аԥсны аҳәынҭқарра. Уи ахәҭа иалагӡаны аԥхьаӡагақәа рзықәдыргылараны иҟоуп аҩнеихагылақәа рҿы инхо ауаа. Аҩбатәи аетап рызкхоит хаҭалатәи аҩнқәа рҿы инхо абонентцәа. Уи, нас, ҳҳәынҭқар ахада Бадра Зурабович иқәҵара алоуп ҳшалагаз. Уи аус ацхыраара ҟанаҵоит, нас, аҳәынҭқарра ахә излақәҳаргыло иара ахаҭа ахәага, нас, ахәԥса аҳәынҭқар аҟынтәи, абиуџьет аҟынтәи иҳарҭоит. Ҳара ҳԥарақәа, нас, адкыланы, убри аус ҳалагеит еиҿкааны, иара асчиотчикқәа ҭзыжьуа рхаҭа, рхала, нас, дара рмыругақәа ааганы иқәдыргылоит, амонтаж азыруеит, аха ҩышықәса инареиҳаны рхаҭа, нас, иара еиԥҟьарақәа иҟало рхаҭа иқәырхлоит, рхарџь ала иацааилоит, нас, иныҟәыргалоит абри асистема. Алҵшәа иҳанаҭо арҭ амыругақәа ықәҳаргылоижьҭеи иаҳнарбоит ахәԥса зшәо шеиҳахо, нас, ҿырԥшыла иугозар, нас, Аҟәа мацара ҳахәаԥшыр, мызкы 2000-ҩык, 3000-ҩык рҟынӡа ауаа ракәын изшәоз, Ахәԥса. Уажәы 100,000-ҩык рҟынӡа адкыларақәа анаҟаҳҵо ыҟоуп. Адунеи аҿы ишарбо ала, афымцатә ԥхьаӡагақәа ықәзыргыло абонентцәа рхаҭақәа роуп. Аха ҳтәылаҿы уи аҩыза афинансқәа ахахьы иагеит Аԥсны аҳәынҭқарра. Аԥхьаӡагақәа рықәыргылара адагьы, аҩны злеибарку афымца цәаҳәақәа рыԥсахрагьы азгәаҭоуп. Кабель, питающий лифты, тоже находится в очень неисправном состоянии, так, по большому счету, ненадежный, постоянно выходящий из строя. Значит, сам кабель непосредственно для замены предоставляет Черноморэнерго. Все работы, связанные с монтажом и с подключением этого кабеля, это на себя взяла администрация города Сухум. Значит, полное понимание со стороны всех органов власти, и домоуправления, и администрации города. Сам процесс этой работы все время находится под контролем у премьер-министра. Зынӡа иааизакны Амшын Еиқәафымцамч иқәнаргылараны иҟоуп 60 000 фымцатә ԥхьаӡагақәа. Уажәнатә 12 аҩнеихагылақәа ирхысхьеит. Аусурақәа ирылагеит аҳабла ҿыц аҟынтәи. Нала Чхинџьериаԥҳа, Елита Рутиуниан, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Ааигәа асоциалтә ҳақәа рҿы ицәырҵит аинформациа абаза жәлақәа ирыҵаркуа ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа Аԥсны атәылауаҩра рыҭара азҵаараҿы ахаҵгылара ыҟам, уимоу, ашәҟәқәа рыҭара апроцесс аанкылоуп ҳәа. Ҳҭыхратә гәыԥ ари азҵаара аҭак аҟаҵара аҽазнашәеит. Ҳахәаԥшып анаҩстәи анҵамҭа. Зҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь нхара ҳәа иаауа ҳџьынџьуаа раԥхьаӡа акәны иахьымҩахыҵуа аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилакы ахыбрахьоуп. Араҟа ауп шәҟәыла реиқәыршәара апроцедура ахьымҩаԥысуа. Аԥсны атәылауаҩра роурц азы ашәҟәқәа рыман ахеилак ахь идҵаалоит. Анаҩс иахәҭоу адокументқәа еизганы аусбарҭахь идәықәырҵоит. Уаҟа ауп атәылауаҩра ахьроуа. Аха убри аан иҳәатәуп дара аԥсуаа ишырхылҵышьҭроу зыршаҳаҭуа ашәҟәқәа рыцзар шакәу. 2005 шықәса атәылауаҩразы азакәан аиҭакрақәа алагалан, уи Аԥсны анҭыҵ инхо абаза жәлар рхаҭарнакцәа аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы адгылареи азини шрырҭо азы. Убри инаркны, абаза жәлар ҳџьынџьуаа ҳәа атәылауаҩра рыҭара иалагеит. Ари аамҭа иалагӡан апаспорт роухьеит 4000-ҩык инарзынаԥшуа атәылауаа. Ацифрақәа излаҳарҳәо ала, абазақәа есышықәса иадҵаалоит ҳара ҳкомитет, ԥынкылада зегьы адокументқәа рыла еиқәҳаршәоит. Абазақәа, исҳәарц алшоит, ҳара ҳахь имааиргьы, изиашоу апаспорт стол аҿы инеины адокументқәа ргарц алшоит, ҳара баша ҳрыцхраауеит адокументқәа аиқәыршәара азыҳәан, ишахәҭоу еиԥш, азакәан ишаҳәо ала. Уаанӡа изауз Ҟабардантәи рмилаҭқәа аԥсахра уажәоуп ианалага, уажәтәи аҵыхәан ашықәсқәа рзоуп ианалага, уаанӡа ус иҟаӡамызт. Раԥхьа арыҭара ҳаналагаз, 2016 шықәса азыҳәан иаразнак 1000 инреиҳаны ауаа ирыдыркылеит. Егьырҭ апроблема рымаӡам, Карачаево-Черкесск инхо, зыжәлақәа ԥсахым, змилаҭ ԥсахым, урҭ апроблема рымаӡам. Абарҭ змилаҭи зыжәла ԥсаху, уброуп апроблема ахьцәырҵуа. Аӡәы иашамкәа ҟаиҵоит, адокументқәа еицаҟьаны иҟаиҵоит, иара адокумент ишиҭаху еиԥш иоурц азыҳәан. Даҽакы, нас, абри уаанӡа изысҳәаз еиԥш, даҽа џьоукы даҽа проблемак рымоуп, ҳарҭ инаилак консультациа раҳҳәоит. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра атәылауаҩра шәҟәы аусбарҭа аиҳабы Асҭамыр Калӷьы иҳәоит, дара рахь идҵаало ҳџьынџьуаа рхаҭарнакцәа ахаҵгылара шрырҭо атәы. Зышәҟәқәа еиқәшәоу аӡәгьы дырхынҳәны дҳашьӡом, аха иҟоуп фактқәак, аԥаршеи адокумент аналыркаауа усҟан аҭҵаара мҩаԥыргоит. Усгьы ҟазҵо ыҟоуп, аха нас ҳара ҳсотрудникцәа аҭыԥқәа рҿы аус зуа игәарҭоит, џьара абри ақьаадқәа зегьы иалеиҵо акыр гәамԥхар, нас аҳәара ҟарҵоит, иганахьала иԥсахра азыҳәаны, убри иԥсахны иаҳзааигар, нас аус адаҳулоит, аха изымԥсахугьы рацәаҩуп, ус ианраҳҳәо ицоит, нас уаҳа иааӡом ҳахь. Аԥсуа аҳәынҭқарра атәылауаҩ шәҟәы заур зҭаху ҳа ҳахь иааиуа рызегьы ҳазхамҵгылаз аӡәгьы дыҟаӡам. Аԥсынра датәума, даҽаџьара датәума, азин имазар, азакәан еиламгакәа, иара азакәан ишаҳәо ала, ақьаадқәа ҳадаҳкылоит, иара аамҭа шыҟоу еиԥш, ақьаадқәа раҳҭоит. Иҟоуп зҭоурых хылҵышьҭра шьақәыргыланы иаазго, уи апроцесс Урыстәылатәи аӡбарҭаҿы имҩаԥысуеит, аха Урыстәылатәи аӡбарҭа аӡбамҭа араҟа ахархәара рзазуӡом, аус иацуразы аиқәшаҳаҭра ахьрыбжьам азы. Аҵыхәтәантәи ҩышықәса иалагӡан ус еиԥш иҟоу ашәҟәқәа алаҵаны ашьҭахьҟа изыздырхынҳәыз рхыԥхьаӡара 40-ҩык инарзынаԥшуеит. Урҭ рызҵаара аартны иаанхоит. Ус еиԥш иҟоу рхыԥхьаӡара, ну, ирацәаӡам, аха дара ыҟоуп. Арзаҳалқәа ҩны ишьҭарҵеит, рқьаадқәа Урыстәыла аӡбарҭақәа рҿы инеины рқьаадқәа рԥсахит, рмилаҭ ԥсахны абазақәа ҳәа рҽанырҵеит, убри аӡбарҭақәа ирыдыркылаз рыманы иаауеит. Ҳа ҳҿы ҳара ҳанахәаԥшуа, нас даргьы ҳрацәажәоит, ииашамкәа ианырҵеит, убри ауаҩы иҳәоит, сани саби ииашамкәа ианын, аӡбарҭаҿы снеины, абри са исыриашеит, аметрика ҳәа изышьҭоу аҿыцны исырҭеит ҳәа убри иман даауеит, аха уи ҳазҳадкылаӡом, хәыҷык апроблемақәагьы аҵоуп. Агьырахь, зқьаадқәа зегьы еиқәшәо абазақәа ҳашьцәа иаауеит есымзы, ақьаадқәа аларҵоит, иара иаҭаху апроверкақәа анаҟаҳҵо, ақьаадқәа зегь гәаҭаны, нас 15 мш иалагӡаны апаспорт иоуратәы аҭагылазаашьа имоуп. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Аџьынџьтәылатәи еибашьраан иҭахаз Дади ҳәа ззырҳәоз Автандил Гәарамиа анышә дахьамадоу аҭыԥ аҿы адгьыл аҳәазара иалагеит. Уи иԥсыбаҩ ыҵхны изқәа ҭыԥ даҽаџьара аиагара азҵаара ықәгылеит. Иан агәыӷра аалырԥшуеит, ари азҵаараҿы ахаҵгылара лоуп ҳәа. Ажәабжь иацылҵоит Шьазина Ханагәыаԥҳа. Уцәашьы исҳәо иашоуп, ихаҵа. Умцаԥс хәыҷ ашәахәа иахылҵуа, иахагылоуп удамра. Дыҟамзар ҟалап аԥсуак ари ашәа ацәаҳәақәа ззымдыруа. Иара ихьӡынҩылоуп Леон иорден занашьоу Автандил Гәарамиа. Уи аԥҵахеит аибашьҩы ихьӡырҳәага данҭаха ашьҭахь. Ацәаҳәақәа зеиԥшыҟам ала афырхаҵа ихаҭара аадырԥшуеит. Нас баша ирымҳәозаап аԥсуаа, ахьӡ зҭынхаз аԥсра даиааиуеит ҳәа. Дади, абас акәын аҵеи хьӡырҳәага ишиарҳәалоз. Иуадаҩуп хьаала, гәырҩала иҭәу ан ллакҭа аҭаԥшра. Ирҳәоит, аамҭа ахьаа ахәышәтәуеит, ихнаҽуеит ҳәа. Аха игәыҭблагоу агәырҩа зхызгахьоу ирдыруеит. Икылҵәаз агәы акгьы иазыхәышәтәӡом. Аамҭа цацыԥхьаӡа ахьаа еиҳагьы иуаруазырлоит. Аибашьраан ҿыц иалаган хәыҷык анҵы, дааины дцеит. Уаҳа уи нахыс дсымбаӡеит. Дади Гәарамиа арра дахысуеит Асовет мшын араҿы. Қәҿиарала далгоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аекономикатә факультет. Убри ашықәс инаркны аԥсуа телехәаԥшраҿы аусура далагоит. Дади даныстудентыз инаркны аԥсуа милаҭтә хақәиҭратә қәԥара далахәын. Исгәалашәоит мышкы, еиҳарак амца анацраз ауп абарҭ абри асовет аҳәынҭқарра анеилаҳауаз, егьиуаз абри Аԥсны хазы Қырҭтәыла анҳацрыхыз, егьи абри зегьы аамҭазы абра мышкы бжьых мышкы иааҟәымҵӡакәа абра еизон, амитингқәа ҟарҵон, Ацҳа Ҟаԥшь ааигәара ҳанхон. Станислав Зосим-иԥа Лакоба шьапыла даауан, усҟан иара апарламент депутатс дыҟан. Пасҭисын, иареи сареи ҳаицуп. Уара абри ихала дцоит, иҳәеит, абри изыхьчо рыцӡамкәа иаҳцәыршьыр ҳаԥсыхәои? Абри ҳаишьҭагылан хара-хара аҩнынӡа ҳцеит. Нас даҽазны, нас абра аҷкәынцәагьы еиҿыркаан убыс иара ибзоурала убыс агәыԥ еиҿыркааит, абас иҟаз ҳара инагаз ҳполитикцәа роума, ҳинтеллигенциа, ҳашәарҭа иҭагылаз абарҭ хара-хара дара ирзымдыркәа. Аибашьра аԥхьатәи асааҭқәа инадыркны, Калашников ипулемиот ԥшааны аԥсадгьыл ахьчаҩцәа дрылагылеит. Дрылахәын Ацҳа Ҟаԥшь аҿы раԥхьатәи аҿагылара, Алада Ешыратәи ацәаҳәа ахьчара. Аӷа икәылҵтәы техника Гәымсҭа ианыршьҭахьҟа ихьамҵыз дыруаӡәкын. Анаҩс диасуеит Мрагыларатәи афронт ахь, далахәын агәыԥ Дед. Дади иеҵәахә кыдшәеит ақалақь Очамчыра ахақәиҭтәразы имҩаԥгаз аҩбатәи ажәылараан. Шәеиха, сара шәсыхьчоит ҳәа аӷа дзыкәшаз игәыԥ дрыҵаҳәҳәо, амца қьоуқьад ихахьы ииаигеит, иҩызцәа амҩа рзааиртит, фырхаҵаралагь даҿагылоит, аха иԥсҭазаара аанызкылоз ахқәа еиқәшәоит. Авто иааз Аҵыхәтәанынӡа аԥхьа, амашьына аԥхьа, абри аԥхьа ашьҭахьтәи ашәала дҭыҵит, дыхәны даан данҭыҵуазгьы. Дахьҭыҵызгьы наҟ абри дара рахь днаскьаны, ара аҷкәынцәа иҟан, егьиуан, амц сдырҳәарым. Апулемиот еиҵыхны амҩаду даныжьлан, «Уходите, я вас прикрываю» ҳәа дшыҳәҳәоз, дышхысуаз убыс иԥсҭазаарагьы далҵит. Ибзоурала еиқәхаз ҳауп абра бжаҩык инхазгьы, убыс фырхаҵарыла дҭахеит, фырхаҵарыла иԥсадгьыл ихы ақәиҵеит, иԥсаҟара бзиа ибон аԥсадгьыл, еиҳарак абра ибзиа ибоз, ҳҭнықалақь абраҟа бзиа ибон, абра дынхон, иԥсы абра иалан. Дади ихәда иахаз амедалион аҿы ирыԥшаауеит инапала иҩыз ақьаадҩыра. Сыԥсадгьыл анцәа иишаз азы иаҭаххар сыхгьы сеигӡом. Ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа аԥсрада ак шәзыԥшым. Усҟан афырхаҵа анышә дахьамардаз аҭыԥ иахьазы иуашәшәырахеит. Уимоу, уахь анеира даара иуадаҩуп. Адгьыл аҳәазара иахҟьаны иԥсыбаҩ ыҵхны даҽаџьара ииагатәуп. Иахьакәым иннаган усҟан, абнахь днаган дызжит ажәытә, иахьынхоз, иахьынҵуаз ибнахахьеит, аӡәгьы дынхаӡом. Абрахь ибаҩ аазгар сҭахуп сыԥсаанӡа. Адгьыл бгеит, уажәы даже џьара-џьара аӡы алҵны иаауеит. Убри абыржә даҽа мызкы, ҩымз убрантәи данаақәҳамга, зынӡа абас ишәымбахьеи, нас, адгьыл ҵысны, ауаа рыбаҩқәа адәы иқәыжьны, аҩнқәа гоуагьыуа, абри заҟан ҳананаган ҟалоит, уи ауп изысҳәо. Ари Аџьамԥазра ақыҭа Аԥсҭа ҳәа иашьҭоуп. Ан гәыҵхас илымоуп лыԥсы ҭанаҵы ари азҵаара лыӡбарц. Лыҷкәын иԥсыбаҩ иҩызцәа аибашьцәа анышә иахьамадоу ахь ииалгарц лҭахуп. Ари аус аҟны ацхыраара лырҭарц Аԥсны анацәа рхеилак дадҵаалеит. Ари уажәшьҭа хышықәса ҵуеит абри азҵаара дашьҭоижьҭеи. Инеиҳангьы акәзар ҟалап, аха хышықәса зысҳәо, абри ахышықәса лара арзаҳалқәа шьҭалҵо, иара инысымҩа анҵаны, лара лгәаҳәара убра иарбаны Гена аиҳабыра рахь инашьҭын. Апарламент аҿгьы, аиҳабыраҿгьы, ԥыхьатәи аиҳабыраҿ. Аха аҭак лмоуӡеит. Абри адгьыл абас ианыҟала, лара нас лыҷкәын дизхьаауан, нас есымша ҳара ҳаҷкәынцәа ҳгәы иҭами, абри нас Ахьӡ-аԥша аҿы иҩызцәа хжу убра джызар лҭаххеит. Лара илҭахуп ари азинла, закәанла, ну, ҳара ҳахаҵгыларатәы, ахаҵгылара хымԥада илаҳҭоит. Ан дақәгәыӷуеит, дызмырҭынчуа лгәы иҵхо азҵаараҿы ахаҵгылара лоуп ҳәа. Аибашьҩы ифотосахьа кыдуп дыззааԥсоз аԥсуа телехәаԥшра ахыбраҿы. Ахәра ӷәӷәазы аамҭа ихәырбӷьыцхар залшозар, аԥсҭазааразы агәалашәара иҿымцәаауа мцаны иҟалароуп. Шьазина Ханагәыуаԥҳа, Давид Ҳашыг, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳдырраҭара хыркәшамҭаз еилаҳкаап амш аҭагылазаашьа. Иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа ихьшәашәарахоит, ақәа леиуеит. Ҽынла 4-10, уахынла 1-6 градус иԥхарроуп, амшын ҵҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала ихыркәшоуп аинформациатә ҭыжьымҭа «Амшеикәшара». Ҳаибабоит «Амшеикәшара» аурыс ҭыжьымҭаҿы. Шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы.